Ndikulandireni programu ya Tikuziweni. Iyi ndi programu imene ndithu timakumana ndi anthu osiyanasiyana, kaya ndi azisuzo, kaya ndi andale, komanso ena aliwonse amene ndithu ayenda maulendo osiyanasiyana. Ndi cholinga choti timafuna kuti tikuwuzeni kuti kodi ayenda bwanji, kodi mungaphunzirepo chani. Ndiye ine ndi Sam Banda Junior. Lero lino ndadalanso ndili ndithu ndi mulendo amene ndicheze naye. Ndiye mungokhala pompo kuti timve kuti kodi lero tikucheza ndi ndani mu Tikuziweni. Ndinanena atupaja kuti lero lino tikucheza ndithu ndi mulendo ndithu amene ndithu tamuyitana kuti yayi ticheze naye mu Tikuziweni. Wena mwina amene takhala tikusata nkhani ya mayimbidwe gospel, kapena tinene kuti mayimbidwe auzimu. Tikuziwa dzina la Chimwemwe Mizaya. Wena nkumafunsa kuti kodi Chimwemwe Mizaya alipo? Iyayi nda amene. Chimwemwe muli bwanji? Tili bwino, kaya inuyo? Iya, ife tili bwino. Zikomo kwambiri. Ndimanena apa wena kuti kodi Chimwemwe Mizaya alipo, Chimwemwe Mizaya alipo. Kodi ati mulipo? Ineyo ndilipo. Anthu ambiri ndithu amaganiza kuti kulibe. Koma ine ndifuna ndithu lero nditsimikizire dziko la Malawi kuti Chimwemwe Mizaya alipo. Ndithu. Chabwino. Nthawi iyo timakuona ndithu pafupi. Ka performance apo ndi apo chani, koma kutulusanso zimbale mutulusabe zimbale. Ineyo ndikhoza kunena kuti zimbale ndikutulutsa. Koma monga ndakhala ndikumanena ndithu kuti pa Chingereza amati focus. Kuyambira chaka cha 2006 ineyo ndikhoza kunena kuti mayimbidwe kapena kumbali ya arts ndinakhala ngati ndasintha kwambiri focus yanga, kuti ndakhala kwambiri ndikumaphunzitsa ana kuyimba. Ndiye poyambirira ndimaganiza kuti zikanakhala kuti zophweka kumaphunzitsa ana aja music, komanso ineyo ngati Chimwemwe Mizaya nkumachita zonse zimene ndakhala ndikuchita as an artist, as a solo artist. Koma ndikuti ndimaphatikiza ntchito komanso kumbali ya luso zakhala zondivuta kuti ndiziphatikiza kumachitanso bwino ngati imene ndimapangira kale ngati Chimwemwe Mizaya. Chifukwa chakuti kwambiri focus yanga kapena ndikunena kuti dongosolo lonse kwambiri ndimaliyika mwakuphunzitsa ana kuyimba. Chimene kwa ineyo ndimaona kuti ndichabwinonso kwambiri kuposanso mwina zimene ndakhala ndikuchita kumayimba, ngati kumapanga kwambiri kuyika nyonga zanga kapena mphamvu zambiri ku music yanga ngati Chimwemwe Mizaya. Ngakhale kuti ndimakhala kuti suti ndizophweka kwa mafans amandifunsa nthawi zambiri mutulutsanso litaba mwifedo kusowana. Koma much as I would have wanted ndithu kuti ndizichita ngati imene ndimapangira kale muja, koma ndimaona kuti focus imene ndinachita panopo yomasula ana music ndimaona kuti ndizaphindu kwambiri ndizimandivuta kuti ndipange balance, chifukwa chokuti kuyimbako sifuta ine ndimayimba kwa mbali chabe chifukwa chokuti ndimagwiranso ntchito. Chabwino. Mugwiranso ntchito? Ineyo kwa nthawi yayitali ndakhala ndikugwira ntchito. Chabwino. Mwina tisanafike kuti mundiuze kuti kodi mugwira kuti ntchito. Ndimafuna vanthu aziwe kuti kodi ulendo mwayenda bwanji kuti muchoke kuchoka mwina muli mwana kufika pamene muli. Ndiuziwa kuti ndi ulendo wautali, koma ndithu mwachidule kungoti mwakula bwanji ngati Chimwemwe Mizaya. Ineyo ndinabadwa banja la Chikhristu. Bambo anga analabusa asisepi Reverend Samuel Million Sempere. Ndiye kumene kujako ndimayimba ndili wang'ono ndinkayimba ma church choir. And I remember ndikumbukira kuti nthawi ina yake ndithu ndinkayimbitsa kwaya umapanga mabiti angachiro ndikira mpando chifukwa ndinali wang'ono kumayimbitsa kwaya. Komano kuti ndiyambe kulemba nyimbo ndinayamba chaka cha 1986.
1986 ndinayamba basi kumachita compose nyimbo kumalemba kamangobwera mwina kachuni mutu ndikumalemba ndimangosonkhanitsa nyimbo zicha kumazilemba koma chifukwa chokuti panalibe gulu loti ndikhoza kumayimba nalo nditapita ku Blantyre ndinapezeka kuti ndinakumana ndi Chris Cartoons amenenso anthu ambiri amatisokoneza anthu ambiri amanena kuti ineyo kunditchula kuti chimwemwemiza Chris Cartoons chifukwa chokuti tinayambira limodzi timati wina akalemba nyimbo ija kuyikonza bwinobwino ndikumayimbira limodzi nde tinakhazikitsa gulu limene limati Amazing Grace Singers ndinali gulu ndithu loyambirira kwambiri pa magulu ambiri oyimba gospel music timayimba timatulutsa matepi zimayenda ndithu bwino timapanga mashow zimayenda bwinobwino komano imafika nthawi ina yake timwina tikwena kukula kapena kuchita machuwa as individuals so zitachitika izizi ndithu Chris anasiya group ija ndimene anayamba nokuyimba as a solo artist ndesipanapitirenso nthawi kena ku group lija sinapitirire bwinobwino atachoka Chris ndimene inenso ndipatani ndinalimbikisidwa mtima ndi Chris atayamba as a solo artist zija zonena kuti ngati Chris angakwanitse ndinzanga tayendera limodzi inenso ndikhulupirira kuti so ndikhoza kukwanitsa ndimene ndimatulutsa albamu yanga yoyambirira tiwerenge mawu and albamu imeneyo ndithu anthu zilipo nyimbo zingapo zimene anthu anazikonda kwambiri and kale lija zimayenda bwino ukatulutsa albamu yako timakhala ndi support yabwino pa ujeni pa wireless kale lija ndikhoza kunena kuti wireless kulibenso ma wireless ambiri ndiye mwina zimakhala zophweka kuti anthu nyimbo zija azikonde chifukwa kuti amazimveramvera kwambiri funa kunalibe ma wireless ambiri mpiri komanso support imakhalako kuchokera kwa anthu owulutsa amma wireless ndiye kenako ndimene ndimadzapitirira ndithu kuyimba chaka cha 2000 mwachisomo cha Ambuye I was voted best female gospel music artist Entertainers of the Year. Ndikukumbukira imene. Ndiye imene yoyobe as a person ngati munthu inandilimbikitsa kwambiri. Ndiye panapezeka kuti mwachisomoso cha Ambuye chaka cha 2002 ndinadzapita ku Thailand Chiang Mai kumene koko kunali imene panopo timati Christian Artists Networking Association. Anandiyitana kukakhala nawo gulu la anthu amaluso osiyanasiyana ndinakachita msonkhano umeneja kwa masabata 2.5 ndikubwerako ndiye kukachita msonkhano umene ujawo kunandipinduliranso kwambiri ndikuona kuti anzathu amachita bwino ali ndi bungwe la maluso osiyanasiyana cholinga kulimbikitsa maluso kuti anthu kapena kuchita appreciate luso kuti anthu akakhala ndi luso ngakhale lila hambo lochepa azilimbikitsidwa kuti ineyo ndili ndi talent imene Mulungu anandipatsa ndiponso anthu azichitanso appreciate talent ichi ndiye mwachisomonso 2008 organization yomweyo inandiyitanitsanso kupitanso ku Bulgaria kumene koko ndinali 2 weeks kunalinso conference iso yama artist iso achikhristu ndiye nditakhala nawo pamene pajaponso ndinalimbikitsidwa kuti yayi koma izizi kumalawo kunoko zitachitika zikhoza kukhala bwino kwambiri komano panapita nthawi umaganiza kuti kodi tiziyambitsa bwanji kodi zikhala bwanji ndi pamene chaka cha 2016 kumalawo kunoko ndi tinayamba ngati WhatsApp group komano 2017 ndi pamene tinapanga launch ku Crossroads. Panopo tikhoza kunena kuti tili nalo ndithu bungwe lathu limene timakambirana kapena cholinga timachita promote kapena kulimbikitsa maluso makamaka achikhristu. Ndiye ndinakamba kale kuti chaka cha 2006 ndi pamene ndinayamba kumayimba ndi ana kuwaphunzitsa ana kuyimba ndemwina kati timwe chidule koma ichichi si chidule kuzonena kuti ulendo wakhala wachoncho koma mabamu ngati sindikunama ngati sindikulakwitsa funa tisifika kumene kuti kodi akozokhala kuti ndajambulitsa koma mabamu okwana 8 okwana 8 awiri nditakajambulitsira ku studio ya ku South Africa
koma ambiri angapo Joseph Tembo wakhalapo ndi Jambulapo ndi anthu ena. Ndithu kodi kanyimbo kadavuta pali wena kodi nkano kamene musamusiye Yesu musamusiye Yesu ndi nyimbo imodzi imene ndinalemba chimene chinandithandizira kapena kuti kundipasa motivation yolemba nyimbo imeneja ndikuti ngati artist amene Mulungu anakupasa mphatso yolemba umakhala observa ndi kwambiri zochitika zimene zimakuchitikira iweyo komanso zimene zimachitikiraso anthu. Nyimbo imenejayo ikuseweredwa pa wireless pa MPC radio. Mzibambo wina wanga anatenga chingwe amati akadzimangirire ndiye atamva nyimbo ija akuti anasintha maganizo mpaka sanaziphe mpaka anandilembera kalata. Kale lija pa makaseti athu timayikapo ma address athu ndi anthu ambiri kulibe ma WhatsApp kulibe ma Facebook manambala pamene manambala aja pamakhala mafoni koma mafoni kale lija ngati kuna alibenso tu ma cellphone ife ndakalepo ndithu pang'ono ma cellphone iso kulibe ndi anthu amati zikadalitsa kapena zikasangalatsa amakulembera kalata ndi anandilembera kuti inuyo ndifuna ndikuthokozeni nyimbo yanu yamusamusiye Yesu yandisintha kwambiri ndimafuna nyamula ndithu chingwe ina ndimaona kuti dziko lapansi basi nditane nalo koma nyimbo yanu ikuseweredwa pa wireless inandisintha mpaka chingwe ndinachika pasi mpaka sinadzipe ndi ine ndimafuna kuti mutani mudziwe ndi ifenso timati tikalandira makata ngati amene ajawo timayankha kumuyankha munthu chakumuthokoza chifukwa chakuti watilimbikitsanso kuti ife tikudziwa kuti zimene timayimbazo Ambuye amazipanga inspire amazidalitsa ndipo zikupita koyenerera uthenga uja upita koyenerera komanso nyimbo imene ine ndimathokoza Ambuye kuti ikhoza kukhala kuti yachitabe contribute ku nyimbo za Malawi zimene zimayimbidwa m'matchalichi ndidza kuti amandani Mulungu wanga ndaikumbuka ili ngati timati worship chorus imene ijayo ndi nyimbo imodzi imene ineyo ndinalemba ndi nthawi imeneyoyo ndimayeserera kumayimba keyboard ndimayimba koma pang'ono kwambiri osati kwambiri ngati professional ndio nalo usiku tinali ndithu kumapemphero nditukhawo planta tisanabwere kulilongweko ndikupemphera ndikumayimba keyboard ija chuni chija chinabwera nthawi imeneyo ndikuyimba ndi Amazing Grace Singers ndiye nditatulutsa chuni chija nthawi zina umatulutsa chuni chabwino koma chimayiwalika koma chuni ichi nyimbo iyi sinayiwalike ndiye ndinakwanitsa kukaphunzitsa anzanga poyamba anzanga amati nthawi imene anthu asakuimba kwambiri makorasi ngati woyimba kale kwambiriro ndikuyamba anandigwetsa mphaya anzanga acha kuti komatu ndi korasi tuihi koma ine ndinalimbikitsa kuti ndiyimbe ndiye titayijambula anthu atayimvera ndinangodabwa kuti machalichi ma fellowship ndio meja kuti ma fellowship ambiri machachi ambiri wasanakhale ma chalichi ndinadabwa ndithu kuona kuti anthu akumayimba endi mpaka panopo anthu amayimba ndine zimandidalitsa kwambiri ndikamaona kuti ndiye kuti ndakhala ngati ndaperekako ndithu contribution yanga ku nyimbo zimene zimayimbidwa ndikuziwa kuti simunakonzekere ukakhala ndithu wena kumati kodi voice sitingamve kuti kodi kummero kuti bwanji ndikufuna ndione kuti kodi mawu sanapite alipobe mukhoza tichitira ujene ka verse ndikoza wimba tione kuti kodi mawu adakalibe amphamvu mweyacha sindidzasiya kuchula dzina lo sindidzasiya kutamandaya sindidzasiya kuimbira Yesu iye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. Ndamandikumbutsa nthawi imeneyo iyi nditikuziweni lero lino tikucheza ndithu ndi woyimba nyimbo za uzimu amene ndi mkhalakale Chimwemwe Mizaya apo amangotikumbutsa ndithu kuti tione kuti kodi iyayi utumiki udaka ulibe ndi mphamvu kutikumbutsa nyimbo nthawi imeneyo tikabwereranso apa tikufuna tipumire tikabwereranso
timve zambiri kuchoka kwa Chimwemwe Mizaya. Tikulandireniso chigawo chomaliza chatikudziweni. Lero lino nanena kuti tikucheza ndithu ndi Chimwemwe Mizaya amene ndithu ndi mkhalakale mu nkhani za mayimbidwe a nyimbo za uzimu. Tikulandireni Mizaya chigawo chachiwiri. Siko mwambiri. Ndimafuna pakati patubuda chita timaona mu Facebook muchita celebrate kuti mwakwanisa zaka 50. 51. Kodi ndizambanja kapena zanu 51. Zanga ndithu. Muoneka kuti simuli 50. Ineso nthawi zinaso koma ndiko mafuna ndinena kuti kapena muli chama ntini. Ineyo nthawi zinaso ndi madabwa kuti koma zaka zonse ndizanga. Komano timangothokoza Ambuye kuti amandithangatira kuti a lot of people ndikamauza how old I am kapena mizaka zanga anthu ambiri samakhulupirira. Koma ndikamaona ngati mene ndafotokozera nkhani ya moyo wanga mwina mukhoza kuona abe zimene ndikutchulazo kuti iyayi munthu uyu ndithu wadalitsika ndithu pa dziko lino lapansi. Iyayi na feso ofunika tifike chakuma 50. Koma pali zinthu zake ndithu zimene zimathangatiraso. Kuti Ambuye inde chachikulu ndi chisomo cha Ambuye. Komanso ine ndimakhulupirira kuti aliyense amayenera kukhala ndi udindo responsibility pa thupi lake. Kuti chikwatu nthawi zina panopo madabwa ndithu ana ang'ono ndi amene amaoneka mwinanso ngati okula kuposa iweyo. Koma ndimakhulupirira kuti Mulungu anatipatsanso nzeru kuti mbali yathu tizichitapo zinthu ndithu zimene zimathangatira kuti tikhoza kuti zakatotochuluka ndithu koma kumaoneka kuti yayi ndithu ngati kuti sizambiri kwambiri. Chabwino. Sono muli pabanja? Ine ndili pabanja. Amuna anga dzina awo ndi Timothy. Timothy Mizaya. Chabwino. Ndi dzina la Mizaya ndithu ndilisera bambo anga ndilanga. Kutoko kwine ndibati mwina limeneli ndilanu la Mizaya. Ndithu muja ndinanenera koyambirira kuti bambo anga analabwisa asemphere. Ndi ineyo ndinise. Ndinise mphere. Ndithu. Chabwino. Muli ndi ana? Ndili ndi ana awiri, Dalitso ndi Titus. Titus timamutchula kuti tata. Ndithu komanso chinthu chimodzi chimene ndimathokoza Ambuye ndikuti anawonso anakhalabe inspired kumbali ya arts. Tisati music koma tingonena kuti arts ya maluso. Chifukwa chokuti dali zimene amapanga munthu amene angamuchite follow amene angamutsatire amachitanso kwambiri za maluso zochita promote maluso. Ali ndi gulu lake limene amalitchula kuti zonse. Kuti kwafika pochita gulu naye? Akupanga zonse live and osati zonse live koma zonse amachitanso kwambiri promote arts. Ndiye Titus amene timati tata amene ndi anayamba ali wang'ono kwambiri. Panopo amayimba zida. Most of the musical instruments amayimba. Kwambiri koma chimene amakonda kwambiri ndi drum. Imene ndi anayamba kali kakang'ono aswaiswa ndithu zinthu nyumba chifukwa cha practicing. Ndithu koma ndimathokoza Ambuye kuti anyamata awo amakonda Ambuye kwambiri komanso ndi anyamata amene Mulungu wadalitsa ndi maluso. Koma apart from anyamata awo tilinso ndatsikana. Tilinso ndatsikana, atsikana amene ndithu ife tikuthokoza Ambuye kuti anatipatsa udindonso kuti tikhoza kuchita contribute kumoyo wawo. In their upbringing. Chabwino. Ndithu. Sono munakamba kuti mugwira ntchito. Ndimafuna tizifunsa mene kuti mugwira ntchito kuti kapena udindo wake ngotani. Komanso mwina sindafunsenso kuti kodi sukulu mwachita kuti ndi kuti. Ineyo ndimagwira ntchito ku World Vision. Nchisi district. Muli ku Nchisi? Ndimakhala ku Nchisi. Ndithu ndiye ntchito yanga pa Chingerezi amati district sponsorship coordinator. Mwina nchichewa ndikhoza kungonena kuti mlangizi wazana wa boma la Nchisi. Ku organization yochedwa World Vision. World Vision ndagwirako ndithu zaka zambiri kwambiri.
ndiye chifukwa chakuti ndi bungwe limene limayang'anira kwambiri za ana ndimakhulupirira kuti passion yanga yochita empower ana inachokeranso kumeneko. Chifukwa World Vision ndinajoina chaka cha 20 osati 19 1992 ndikale ndili mtsikana wang'ono ndipo pamene ndinajoina World Vision ndiye ndinadzachoka chaka cha 2009 ndinadzabwerera ku college nthawi imene ndinali ndi diploma yokha koma ndende maonabe zinthu mezi mayendera kwambiri then ndinadzabwerera kupita ku African Bible College kumeneko ndinakapanga Bachelor of Arts in Mass Communication. Oho. Ndithu oti ntchito imene mmagwira ineyonso ndikozaso kuyigwira bwino mukuyichitanso imeneyi ndimayichita mwapo ndi apo ndimalemba maprofilo ndi zina zoterobe chabwino oti ndithu mbali yanga ndi imeneyoyo komabe ndinasankhabe kuti ndisalowelere kwambiri kumene koko koma ndi zimene ndimapanga ndi ana zaulangizi zimene ndimapanga kuchisi. Oho. Ndiye nditamaliza skulu imeneja sipanapite nthawi ndinapanganso skulu ya masters. Okay. Master of Arts in Christian Leadership. Iyayi. Ambuye akalola ndimafuna ndipange so PhD. That is my dream. Yeah. Ati wose maumira zolotalo. Ndi ambuye akalola ndithu tsiku lina. Akuti tilibe malire. Ayi ndithu. Ambuye akapereka moyo tsiku lina ndikuyena ndithu ndiyambeko skulu imeneyoyo ndikhulupirira kuti ambuye atipatsa chisomo bwinobwino. Oho. Ndithu. Iyayi. Nkhani yabwino kwa basi. Ndikhulupirira kuti iyavena amene akumva komanso ndikuonera ndikuti iyayi akulimbikisika ndithu. Komano kumbali ya nyimbo tinganene kuti mwapindula nazo bwanji mayimbidwe mwapindula nawo bwanji mwina vena kumanena kuti iyayi amayimbidwe kwakukambidwa zambiri iyayi mayimbidwe ngopanda phindu mwakuti mwapindula nawo bwanji mayimbidwe? Ineyo ndikhoza kunena kuti mayimbidwe mwina sindinganene kuti kumbali ya chuma ndapindula nawo kwambiri imene mwina ndikanapindulira chifukwa chokuti music sinayitenge ngati kuti full time. Koma ndimakhulupirira kuti nkanakhala kuti music ija ndinayikako nthawi yanga yonse kumbali ya chuma so tikanapanga bwino kuposa amene ndinapangira. Koma kuti music yanditsegulira makomo ambiri akunjaso. Muja ndinafotokozera kuti ndinapita ku Bulgaria, ndinapita ku Thailand, komanso ndinapita koso ku Hawaii. Kumene koko ndikumene kuti ndimanena kuti ndi ku Swaziland. Maiko folo awawa ndinapita as an artist. Kwambiri chifukwa cha luso loyimba. Komanso apart from this ndinakambapo kuti ndimaphunzitsa ana music. Kwambiri. Ana anga awiri amene ndaphunzitsa ku music. Wina timati Chisomo. Chisomo anapeza scholarship under Music Crossroads. Anadzapita ku ku Norway. Ku Norway. Program yawo ya move. Program ya exchange program. Anakakhala close to a year kenako anadzapita ku Mozambique. Ku Mozambique. Mwana wanga winaso anakakhala 2 weeks ku Norway. Ndangomwiwala tse kukula mwina. Komatu ngeno zinthu ngati anangati amenewo plus zaineyo ndikuti what we are doing in Malawi kapena chimene tikuchita ngati Christian Artist Association kana Malawi ndikukhulupirira kuti zonsezi ndi phindu lalikulu kupyolera mu music imene ndinayamba in a very humble way. And ndikukhulupiriranso kuti pali oyimba ambiri amene akhala inspired. Ena amandiuza ndithu kuti ifeyo watilimbikitsa kuti so nafe tilowe into music. Nde kumbali ya inspiration iyo ndi zinthu zambiri and mbali inazo as an artist nthawi zina I've been doing ndakhala ndikupanga mercy ministry kumapemphetsa zinthu kumapereka kuma prison kuzipatala and other needy charities. Ndakhala ndikupanga zimenezozo komanso anthu ena andiuzako ndithu kuti ifeyo titakuonera pa TV nthawi imene unkakapanga donate kumaula kuja
I was motivated mpaka naneso ndachita sonse zinthu ndakapereka so zonsezi zikubwera chifukwa chokuti music inandipatsa platform ya zinthu zambiri zimene zoti mwina kumbali ya drama sitingakwanitsenso kuzichita quantify kwambiri ndi zambiri zimene ambuye achita ndithu kupyolera kuluso kwa ineyo komanso anthu ena amene achitidwa inspire through ineyo ndazizangayo enaso amene ali mu arts makamaka azimayi. Oho, iya ndimafuna mmene tikumaliza mungasiyanise bwanji pakali pano ndi mmene gospel music ikuyendera mwina ndi nthawi yanu mungayisiyanise bwa kapena munena kuti tili pati mukayichita mesha panopo music inapita patsogolo bwino kwambiri anthu akuyesetsa chifukwa chokuti kuli ma studio abwino quality ya music inachita improve kusiyana ndi mmene ife tinkayamba chifukwa choti ma studio abwino kunali kovuta kuti upeze studio yabwino. Ndikumbukira nthawi imene kuti ujambule ndi kuti upite ku South Africa nthawi zambiri timapita ku South Africa komano vuto limene lilipo kwambiri limene ndimaona ineyo ndikuti music kumalawo kunoko ikumavuta support kuma radio station kana ndi kuma TV station chifukwa chokuti munthu amayimba bwinobwino oti swali ndi luso koma mwina ngati sangakwanitse kuchita pamoyo anthu amene amapanga promote music ndekuti basi amene mwina chikumbumtima chake chimamukaniza kupanga pamoyo anthu kuti azichita promote music basi ndekuti music imene ikhoza kukhala ya talent kuposa somwe na music ina yake kapena luso lina lake koma amapezeka kuti basi anthu sayidziwa anthu amangoyikhalira pamene kale licha zinalipo za palm oil koma anthu amachuluka amene kuti amafuna kuchita promote music icha mmene ilili basi osati chifukwa chokuti munthu wina wake wapanga pamoyo munthu ayi ndiye ndikuona kuti ilili ndi vuto lalikulu limenenso lakhala ngati lachita pull down anthu ambiri amene ali ndi luso la genuine loti mulungu anapatsa ndithu kuti akhozochita contribute to the scope ya music industry kumalawo kunoko both gospel and non-gospel. Makundoje chanje mwina titakuitanani kunyumba kana tikuitanani ku times kuti ya awatiye ntaitane mwina mfuna tizakuchitireni chani zimene ndimajaine pa Chingerezi tikhoza kuti complicated chifukwa limakonda tizinthu talokolo kwambiri ngati ngumbi dzombe tinsomba chambo inde koma makamaka tinsomba zinaiti ndirokolodi ndiye ndikhoza kuonera kuti ndithu sima ndiye ndimaona ngati kuti ndimayikonda kwambiri chifukwa chimene ndikunenera choncho sima ikakhala ndi mpunga nthawi zambiri ndimapezeka kuti ndasangapo nsima osadya mpunga uja usadya ndiye ndimakonda kwambiri ndikhoza kuonera kuti chakudya koma chalokolo komanso nyama yocha pamakala chabwino imene yonso ndithu ndimayikonda. ini mwina tinene kuti ini a minute mufuna mungauze chani aka atsikana amene ndithu akufuna kukhala ndi ma artist okapena akuchita dream kuti tifike pena pake mungauze chani? Ineyo ndikufuna ndiauze kuti chilichonse ndichotheka koma chinthu chofunikira kwambiri ngati an artist wachizimayi kaya wachizibambo ndikukhala munthu wa integrity chifukwa chokuti whether it's gospel music or non-gospel ndimakhulupirira kuti timakhala ndi cholinga kuti uthenga uja uzifikira anthu koma chinthu chimodzi chimene anthu amayang'anitsitsa ndikuti kodi munthu uyu akukhala moyo wa zimene ali kuti zimene amalalikira kapena zimene amayimbazo kapena luso lakelo ndi chikhalidwe chake zikugwirizana. Ndiye ndimafuna tingolimbikitsa ndithu ma-artists anzanga kapena they would be artists kuti integrity ndi chinthu chimodzi chofunikira moyo wa artist. Iyayi zikomo kwambiri Mayi Mezaya ngakhale tinasanzika kale koma ndimafuna kuti emphasis imeneyo ndithu ichoke pa inu kuti atsikana uthenga wake ungakhale bwanji koma iyayi tikuyamikeni kuti munabwera pa program yati kuziweni kuti mutiuze life yanu kuti mwayenda bwanji
kuti mufike mpaka pamene mwafika. Iye tikuyamikeni chifukwa cha chimenecho. Zikomo kwambiri. Mmenemo ndi mmene ndithu tachezera ndi Chimwemwe Mizaya. Ndimakonda kuayitana kuti sister amene wandithu akhala ndithu mmayimbidwe nthawi yayitali kuyimba ndithu nyimbo za uzimu. Ndi mmene afotokozera life yawo, mmene ndithu ayendera mpaka kufika pamene alipa. Zakhaleni pompo mmene tikubwereseninso guest winner mu program ya Tikudziweni. Ine ndi Sam Banda Junior, ndikuti mwakoma nonse.